Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунне кашни уйӑхра пӗрре ирттереҫҫӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗнче вара ҫирӗммӗшӗнче пулӗ. Республикӑри округсенче пурӑнакансем патне тӗрлӗ хыпара илсе ҫитерекенсем малашне тӗп ыйтусене влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе сӳтсе явӗҫ. Вӗсем валли кӑҫал пӗрремӗш хут семинар йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енре иртекен Пӗрлехи информаци кунӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри ултавҫӑсенчен мӗнле сыхланасси пулать. Ҫакӑ ҫынсене шӑтӑк кимӗ ҫине лартса хӑваракансем нумайланнипе ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳпе ҫӗршыври айӑпланнӑ ҫынсен 26 проценчӗ укҫа-тенкӗ вӑрланӑ, 901 миллиард тенкӗ ултавҫӑ аллине лекнӗ. Ытларах вӗсем кӗсье телефонӗпе усӑ кураҫҫӗ. Шӑнкӑравласа тата ҫыру ҫырса ҫеҫ 2022 ҫулта вӑрлакансен 83 проценчӗ хӑйӗн енчӗкне тултарнӑ. Шел пулин те, кӑҫал вара ҫак кӑтарту 7 процент ӳснӗ. Ултавҫӑсен шӑнкӑравӗсем ытларах ют ҫӗршывран килнине те асӑрхаттарчӗҫ семинарта. Вӗсемпе калаҫса, вӗсене шанса ытларах 35-рен пуҫласа 54 ҫулчченхисем йӑнӑш тӑваҫҫӗ. Республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ ӗҫлекенсен ҫынсем ултавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ хыпарсене, асӑрхаттарусене тимлеменнипе пулать. Чӑваш Енре кӑна пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан укҫа вӑрлакансен шучӗ ҫумне тата 28 процент хушӑннӑ. Ку республикӑри кашни виҫҫӗмӗш айӑплав ултавҫӑсемпе ҫыхӑннине кӑтартать. 2022-мӗш ҫулта сакӑр уйӑхра ҫеҫ ҫынсен кӗсйинчен 331 миллион тенкӗ тухса кайнӑ. Кӑҫал вара тата та япӑхрах. Ултавҫӑсенче 567 миллион тенкӗ. Вӗсен аллине лекес мар тесен ют шӑнкӑравсене тытмалла мар, ҫырусене вара вуламасӑрах хуратмалла, асӑрхаттарчӗ Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствинче общество йӗркине сыхлас енӗпе ӗҫлекен Юрий Митрофанов. Паллах, тӗрлӗ меслетпе вӑрлакансен йышне чакарма, ҫынсене вӗсем ҫинчен аса илтерме, Чӑваш Енре тата ҫӗршывра пулса иртекен ҫивӗч ыйтусене татса пама республикӑра иртекен Пӗрлехи информаци кунӗнче те тӑрӑшӗҫ. Ҫавӑнпа семинара малашне кашни уйӑхрах ирттерӗҫ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.